Þá ætlum við að ræða lagaleg álitamál tengd fréttum líðandi stundar eins og við gerum hér reglulega. Júrídisk efni og tengsl þeirra, tengsl þessara álitamála við fréttir sem við erum að heyra. Við erum að reyna að kafa aðeins undir yfirborðið. Hann komin hingað Gísli Tryggvason, lögmaður. Réttur settur, ertu velkominn. Takk. Gísli, við ætlum í dag að ræða Impró Epstein skjölunum, jöfnun atkvæðisréttar og í tengslum við umræðan nýja stjórnarskrá, gervigreind og börn, lögum barnavernd, þá ég að tala Bakkakotsmálið þar sem að íslenskur almenningur hefur undrast eftirfylgni með fóstri, lítil hún hefur verið. En ég ætla að byrja á frétt sem að þegar við hittumst hér tiltölulega glæný. Það hann Trump okkar og ríkisstjórn Bandaríkjanna sem að virðist kippa stoðunum undan loftslagsaðgerðum og reglum að því segir í frétt á vísi.is með því að hætta að skilgreina gróðurhúsalofttegundir sem skaðlegar. Og það segir þessari frétt að það megi nú fastlega gera ráð fyrir því að dómstólar eigi lokaorðið þetta. En lagagrundvöllur loftslagsaðgerða bandarísku alríkisstjórnarinnar hefur byggt á áliti umhverfisstofnunar Bandaríkjanna líkt og háttar til margt hjá okkur. Ég var nú einu sinni hjá umhverfisstofnun og það má segja að ég hef verið sendiherra umhverfisstofnunar, satt reglulega fundi og ráðstofnur hjá umhverfisstofnun Evrópu í Kaupmannahöfn og það hefur verið skilningur okkar siðferðislegur að gróðurhúsa lofttegundir séu stór skaðlegar. Þær valdi hnattrænni hlýnun og getu eyðilegt framtíð barnanna okkar. En nú á bara að fella þetta álit bandarísku umhverfisstofnunar úr gildi og þetta mun þýða þá afnám alls kyns reglugerða, til dæmis útblástu bíla og orkuvera og fleira. Og fréttan mitt spáir því að þau stjórnmálaöfl og þeir talsmenn sem þess að við höfum gengið allt og langt hér á landi, þeir fái svona ákveði búst á þessu. Hver eru þín fyrstu viðbrögð við svona getur bara hvaða ríkisstjórn í heiminum sagt sig frá alþjóða skuldbindingum og siðferðislegri ábyrgð gagnvart framtíð landsins eða leikur einhver vafi raunverulega á því að maðurinn að eyðileggja umhverfið sitt með gróðurhúsalofttegundum? Já, þetta vekur margar spurningar, lagalegar og aðrar og ég skal reyna að tjá mig þessa lagalegu. Ég hef lengi undrast það að forseti Bandaríkjanna, ég hef undanfarin ár undrast það hvað forseti Bandaríkjanna virðist hafa mikið svona tilskipana vald óháð handhafa eða aðal handhafa löggjafarvaldsins sem þingið eins og í flestum löndum. Hann virðist geta eða telja sig geta stýrt landinu á margan hátt með tilskipunum og skilgreiningum eins og þarna. Svona eins og einræðisherrar? Já, svolítið í þá átt að því að okkur finnst svona almennt lýðræðislega að löggjafarþing sé aðal handhafi löggjafar valdsins eins og hér, þó að forseti þar eins og hér staðfesti lögin þegar þau hafa verið samþykkt. En það þetta tilskipuna valdi í stórum ríkjum, ég man eftir þessu frá Rússlandi og svona minna lýðræðislegum ríkjum, en ég svolítið hissa á hvað Bandaríkin eru komið langt í þessa átt, en þess að svo skýr rammi í stjórnarskráni ýmis atriði og þá nú stundum tekist á hvað löggjafinn getur gripið inn í mannréttindi en að forseti geti það finnst mér skrítið. Í þessu tilviki hins vegar verið að skilgreina atriði á sviði náttúruvísinda sem ég ekki vel að mér í en ég veit þó að flestir raunvísindamenn telja þetta vera nánast hafið yfir vafa að gróðurhúsalofttegundir eru að stór skemma veðurfar til dæmis og mér finnst ég sjá það í fréttum með öllum þessum flóðum og fellibyljum sem eru víða heim en ég veit ekki neina tölfræðum hvort að þetta marktækt frávik og hvort að þetta vegna þessa
en mainstream fjölmiðlar og mainstream vísindamenn halda því fram, en þá vandinn að margir telja að það sé nú bara einhver múgsefjun. Ég þekki margt fólk sem að efast þetta og telur jafnvel að vísindaheimurinn sé hvað að segja hafi hag af því að rannsaka þetta og komast að þessari niðurstöðu. En ég óttast það eins og þú nefnir að þetta muni hafa áhrif á hvað að segja heiminn og veðrið og umhverfið. Bandaríkin hafa auðvitað lengi hagað sér þannig að þau svona telja sér svolítið hafin yfir svona lög og reglur ef það hentar þeim og þessi forseti telur það henta sér að Bandaríkjunum að skilgreina sig út úr þessum vanda, þannig að það er auðvitað slæmt mál fyrir þá sem að telja að loftslagsváin sé fyrir hendi. Já, sko vandamáli með loftmengun er að hún spyr ekki landamæri. Eitt ríki mengar rosalega og mengunin fer yfir nálæg lönd og allan heiminn. Og það hefur verið skilningur lang flestra vísindamanna. Ég þekki vel þessar úrtöluraddir þeirra sem stundum eru kallaðir efasemdamenn og maður svona veltir stundum fyrir sér hvort það er óskhyggja sem býr að baki því þetta er náttúrulega í hagfræðilegu tilliti þá eru við að keyra á ósjálfbærri stefnu og hérna ég þekki þetta sem þú segir, það er líka fólk í kringum mig sem að afneitar loftslagsvísindunum en gögn sína líka að sko 9 af hverjum 10 sérfræðingum á þessu sviði þeir eru sammála. Það er alltaf verið að tala um hennan 10. sko. Og hérna og mér finnst sko maður náttúrulega veit ekki alveg hvað mun gerast í framhaldinu á þessu en við öll sem eigum börn og barnabörn við finnum fyrir mikilvægi löggjafar sem tekur á framtíðar hagsmunum komandi kynslóða, ekki síst vegna þeirra breytingar sem þegar eru hafnar og þegar Trump og hans ríkisstjórn kemur fram með svona þá óttast maður að þetta byggir á þess að var ég að nefna þetta með mengun hún virðir ekki landamæri, þess vegna er svo mikilvægt að ná alþjóðlegri sátt að hafa alþjóðlega lagasetningu eins og við höfum með ETS-kerfi Evrópusambandsins og fleira að hérna er ekki full ástæða til þess að óttast það þegar eitt svona stór gerandi þóttir að hafa náttúrulega sumpart verið sér á báti eins og þú nefnir er ekki ákveðin hætt á raðáhrifum og hvað með siðferði og löggjöf og þá til framtíðar? Já, og bara fordæmi eins og kemur fram í fréttinni sem þú bentir á Vísi í morgun að þar kemur fram að Hæstiréttur Bandaríkjanna hafi tekið af tvímæli að gróðurhúsalofttegundir teljist loftmengun og þá hefði maður haldið að forsetinn væri að óbreyttri löggjöf og óbreyttum vísindum bundin að því. Ég man eftir máli þar sem eða málum þar sem að tekist var á það hvort að stæðist að segja að maður teldist vera undir áhrifum þegar kannabis eða kannabisrestar fundust í þvægi og þetta var beinlínis andstætt náttúruvísindum. Það var ekki hægt að segja að maður fyndi fyrir áhrifum undir stýri mörgum dögum eftir kannabis neyslu en löggjafinn ákvað að maður teldist vera undir áhrifum og ég hélt í framfyrir dómi að þetta væri svona eins og ef löggjafinn segði bara að tunglið teldist vera úr rosti og þau mál töpuðust nú reyndar en löggjafinn breytti síðan reglunni og þannig að tunglið er ekki úr rosti. Nei, það var viðurkennt og sem sagt þá þurfti blóðmælingu til þess að sakfella menn og reyndar náðu maður afturvirkum breytingum á þessu þannig að refsingar voru felldar niður að því leyti sem það voru ekki konur til framkvæmda þannig að það var nú áhugavert en stundum er það þannig að löggjafinn og þá hugvísindamenn kannski sem að búa til lögin það er einhverju haldið fram sem stenst ekki náttúruvísti og það finnst mér vera það sem að Trump
að reyna þetta. Þess að þú ert löglærður maður, sko, mikil umræða siðferði laga og mikilvægi þess að lög og siðferði haldist hönd í hönd? Já, ég held að hún sé nú mjög vaxandi, sko. Vaxandi? Já, ég myndi nú segja það, meðalans bara fyrir áhrif annara en lögfræðinga og fleiri háskóla, lagaskóla og þjóðfélagsumræðu. Okay. Þetta var kent í einhverju litlum kursi í lagadeildinu, þannig að þetta var nokkið stórt í laganámi fyrir 30 árum, en ég hugsa að þetta sé vaxandi, já. Heyrðu, við vonum það besta í þessu, en þetta eru sannlega viðsjárverðir tímar sem við lifum og ekki gerir Trump þá betri. Sko, skulum halda áfram með annað svona alþjóðlegt mál sem Epstein-málið, að þetta náttúrulega mjög forvitnilegt. Við erum með forstafrúna Óla Ragnar Grímsson og einhverjum myndum og svona tiplum á því feimnislega, við veitum ekki alveg hvað við að gera við því á sama tíma og önnur lönd að vísu með svona sterkari grunum eitthvað, bara taka fólk að lífi. Og þetta spyr náttúrulega alls konar spurning, ég hefur spurt svo ótalmargar spurninga dekadans, hnignun, spillingu, úrkynjun, viðbjóðslegt athæfi gagnvart ungu varnarlausu fólki og konum og ég veit ekki hvað og hvað. Er einhver lagalegu vinkill á þessu sem að þér dettur í huga að það gæti verið forvitnilegt að ræða? Já, það eru svo satt margir. Fyrst var nú sko að dómurinn sem að Epstein fekk fyrst, minni mig, bara í byrjun þessara aldar, hann þótti mjög vægur, eða hvort það var plea-bargain eða einhvers konar dómsátt viðurlög og það var einhvers konar spilling talin. Nú, svo það löggjöf á sviði skipulagðrar glæpastarfsemi og sem spornar gegn mansali náttúrulega liður í þessu. Þannig að það heilmikið búið að bæta löggjöf og eftirlit líklega, en þegar menn eru svona vel tengdir eins og hann var og ríkir og háttsettir, þá því miður stundum að lögin ná ekki nógu fljótt og vel til svona manna. Hann virðist hafa verslað fyrst og fremst með tengsl og táningstúlkur og það greinilega gjaldmiðill sem að féll mörgum í elitunni víðum heim í geð og það mjög athyglisvert sem að fréttir hafa verið að benda á undanferði að háttsett fólk í diplomatíu og kóngafólk í Evrópu og fyrirverandi ráðherrar og svona, þau eru fyrr og meira að segja af sér heldur en Bandaríkjamenn, sko. Það bendir kannski til þess að aðhald fjölmiðla og svona það sem kallaði checks and balances sé mörgleiti betra í Evrópu heldur en í Bandaríkjunum og það kannski ákveðin hnignun ef aðhaldið bregst svona. Vegna þess að valla var hann bara í samskiptu við evróst hástéttarlið. Þetta nokkuð vel orðað hjá þér, sko, verslar með tengsl og táningstúlkur. Þetta náttúrulega ótrúlega viðbjóður og sko, þetta segir manni líka hvað sumt, þekkt og auðugt fólk einmitt virðist vera til í að fórna miklu, gefa mikinn siðferðislegan afslátt og jafnvel brjóta lög upp á það að þú sért inn í þessari elítu tengsla og hafir þá aðganga tækifærum og frekari auði síðar. Já, því miður, sko, dettur manni oft í hug þegar maður sér svona fréttir eins og á krónprinsinsunni norsku að sumt fólk, jafnvel fólk sem komið úr alþýðu jarðvegi, sko, telji sig bara einhvern veginn yfir lög og siðferði hafið. Þegar svona manneskja sem að naut töluverðar virðingar held ég, sko, nánast að hún gantast eða flörta með þennan mann, jafnvel eftir að hún kemst að því að hann vafasamur karakter, svo ekki sem sagt, að þá
þá óttast að maður nú bara, það að segja ef maður vill halda óbreyttu ástandi, þá óttast maður nú þetta geti bara leitt til falls konungdæma. Já, var ekki Aston Lower sem sagði vald spillir algjört, vald gjör spillir. Já, og hún hefur svo sem ekki algjört vald en Mette-Marit sko en sko í heimi þessa hóps þá það gerir það. Já, það veit. Herru, eigum við erum að nefna börn í þessu samhengi, eigum við að skjóta okkur hingað heim í Bakkakot. Það náttúrulega, þetta mjög sláandi afhjúpun sem hefur verið hjá Ríkisútvarpinu þau mál og það ekki síst sko þessi skortur á eftirfylgni, við erum með einhver barnaverndaryfirvöld og þau taka börn á heimilum og þau eru sendið í fóstur og það sem hefur verið gagnrýnt alveg harðlega og svona mjög margir í hópi almennings að spyrja sig það bara, var ekkert lögbundið það þegar þú hefur vald til þess að taka jafnvel bara barn af heimili foreldrar ekki lágmarksskylda að þú lítir reglulega við, farir í heimsókn, spyrir barnið hvernig líður þér, þessi eftirfylgni, það skortur á henni. Já, og eitthvað meira en sko kaffispjall við húsráðendur og ég vil dæmið sem kom þarna í Kveiksþættinum að húsráðandi hefði bara verið spurður hvort þetta var rétt og sálfræðingur komist á staðnum að þeirri niðurst að þetta væri nú bara bull í drengnum. En sko þannig náttúrulega annars vegar sá vandi sem var lengi, ég vona hann sé ekki eins ríkur núna að lítil sveitafélög og litlar barnaverndarnefndir eru þetta ekki góð hugmynd. Það er að segja, það þarf bara eins og í fleiri málum að vera með stórar og sterkar barnaverndarnefndir og þetta faglegar. Já. Bara eins og við rekum slökkvilið og almenningssamgöngur saman, ég vil þó að við séum hér í stóru sveitafélagi, þá hægt að vera með samrekstur í því. Já. Og svo náttúrulega hefði maður haldið að það sveitafélag sem sendir börn á svona sveitaheimili séu líka með eftirlitsskyldu vegna sinna barna, ekki bara treysta á einhverja sveitabarnaverndarnefnd og svo spurning hvort að ríkið á að vera með meira kontról á þessu. Ég man nú ekki hvenær barnaverndarstofa var stofnuð eða hvað hún heitir núna en Glæsi ekki svona ykkur 2000 eitthvað? Já, stofnanastruktúrin þarf að vera einfaldur og skilvirkur en á endanum það væntanlega hægt að benda á bótaábyrgð sveitafélags og jafnvel ríkis fyrir skort á eftirliti. Það svona gömul bótaregla sem segir að það sé bótaskylt ef maður passar ekki upp á það sem maður á að passa upp á. Gallin þarna fyrningin og maður hélt kannski að Breiðavíkurmálið og slík mál væri svolítið sko frá því fyrir á síðustu öld en þetta bara í kringu síðustu aldamót og innan við aldarfjórðungur síðan síðustu málin voru maður hefði haldið, já og þannig að það hætta á því samt að fyrningarreglur trufli bótarétt hlutaðeigandi og þá þarf kannski enn einu að setja sérlög svona mál og ég hefði talið hendu sniður að setja bara almenn lög bótaskyldu og sérstaklega fyrningarreglur þegar svona mál kom upp en þess að það eru fleiri heimili sem á eftir að grafast fyrir held ég. Og þá með lengri fyrningartíma? Já, lengja fyrningartíman og í alvarlegustu málum náttúrulega fyrning í refsimálum allavega sko ég vil alveg felld brott eins og í morð og nauðgunum en þannig erum við fyrst og fremst að tala bótaskyldu og bótarétt. Það erfitt að fara að refsa einhverju fjörgömlu fólki sem að átti í hlut. Nú, ef þú væri félagsfræðingur þá myndi ég velta því upp kannski við þig hvort ákveð miklu leyti stéttavingill í þessu og sum börn og sum heimili jafnari fyrir lögunum en önnur. En við skulum ekki fara út í þá sálma en þetta mikilvæg umræða. Ég held að umræðan árið 2000 hafi verið svo og meðan þessi brotur eiga sér stað að þau héldu að þau voru komin inn í tíma þar sem þetta væri búið
þá var vitnað til umræðu, þá var vitnað til tíma 70-80, núna höldum við að við sem komin á allt annan og betri stað en árið 2050 þá mun fólk eins og þú og ég, það mun gera þátt það að við heldum að staðan væri miklu betri en hún var árið 2026. Já, og það svolítið sláandi líka að sjá fréttir og færslur frá jável þekktu fólki sem segir sko mamma bjargaði mér og hélt í okkur eða kennarinn bjargaði mér með því að færa með annað og eitthvað slíkt sko. Já, þetta eru mjög svona deprimerandi málefni. Ég ætla að ræða við þig ég ætla bara að vitna til færslu Þorvaldar Gylfasonar Facebook. Hann vitnar til fréttaumfjöllunar RÚV misvægi atkvæða sem nú til umræðu vegna breyting á kosningalögum og hann minnir á það að 67% kjósenda lýstu stuðningi við jafnt en svona segir ekki jafnara atkvæðavægi heldur bara jafnt vægi atkvæða í þjóðaratkvæðagreiðslu nýju stjórnarskrána 2012 og svo bætir hann nú við að ferill RÚV í stjórnarskrármálinu sé hneyksli allar götur frá 2013 og segir að það sé margt sem styður það en burt sig frá þætti RÚV í þessu hvert svona þitt sjónarmið þessi mál? Já, við Þorvaldur voru nú sammála flest og samherjar í þessum máli og endanum urðu við nú öll 25 í stjórnlagaráði sammála tillögu sem að Alþingi kláraði aldrei eins og skylt var að mínum að ber undir þjóðina og svona í fleiri atriðum og klára bara ferli. Þjóðin var spurð álits á einhverju 5-6 meginatriðum og var sammála okkur en fjölmiðlar og akademían og Alþingi sko hreinlega virtu þetta að miklu leyti að vettu í sem ég tel mjög bagalegt. Akkúrat varðandi þetta þá var ég nú kannski ekki með jafnvægi í atkvæðum til þings sem svona meginmál og það nú kannski að því ég uppalinn á landsbyggðinni og fekk svona tók út pólitískan þroska sem svona landsbyggðarmaður og horfði á borgina sem sterkan aðili sem hún ennþá og höfuðborgarsvæði. Þannig að ef að það fallist á það eins og við lögðum til að jafna þá algjörlega atkvæðavægi þá finnst mér líka mikilvægt sem að ég lagði meiri áherslu á í stjórnlagaráði að styrkja landsbyggðina á annan hátt og styrkja sveitafélög eða einhverja aðra aðila. Ég var til dæmis vangaveltur að veita aukið fjárveitingavald, þannig að þið var ekki alltaf háð ríkisvaldinu sem að hefur aðsetur í Reykjavík að mestu leyti eða höfuðborgarsvæðinu. En það á eftir að jafna atkvæðavægi betur. Það var náttúrulega alveg freklega misskipt atkvæðavæginu fyrir meirinn hálfri öld og það voru dæmi það að Framsóknarflokkurinn stýrði landinu í nokkur ár fyrir svona 90 árum þó hann væri með töluvert undir helmingi atkvæða og mörg dæmi að landsbyggðarflokkar svona eins og Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn stýrðu landinu án þess að hafa fullt umboð til þess má segja frá kjósendum. En þér hugnast ekki hugmyndur með eitt kjördæmi? Nei, ég hef aldrei verið hrifin að því vegna þess að þá held ég að það minnki tengsl kjósenda við frambjóðendur og þingmenn og það minnir mig að sé nú ágætisleið til þess að jafna atkvæðavægi án þess en einfaldasta leiðin er þetta eitt kjördæmi. Þú veist, ef maður hefur bara jafnt atkvæðavægi sem eina prinsip
En með því telur þú að ákveðin hætta yrði á frekari lýðræðis halla hvað varðar fólkið í landsbyggðunum? Já, ég meina maður heyri það nú bara í þessu tiltölulega stóra sveitafélagi sem við erum í að sumum borgurum í Reykjavík finnst sko allt snúast 101 og útkverfin gleymast. Já. Þannig að ef það rétt þá getur maður spurt hvers á Raufarhöfn að gjalda eða Grundarfjörður að vera ekki með þingmann sem úr þeim jarðvegisbrottin og í tengslum við kjósendur. Þannig að ég legg svolítið mikla áherslu á að það haldist og helst styrkist ef að leið og atkvæðavægið sko jafnað. Sem auðvitað rík krafa víða og mikill meirihluti sem Þorvaldur bendir á. En það ekki eina prinsipi sem á að horfa á, finnst mér. Og það má benda á að til dæmis í Bandaríkjunum sem nú kannski orðin minni siðferðislegur áttaviti í seinni tíð að þar sko 250 ára gömul skipan sem hefur stundum gefist ágætlega að öldungadeildin, senatið sem sumuleyti valda meira en fulltrúadeildin, að þar eru 2 fulltrúa frá hverju fylki óháð stærð. Þannig að Alaska sem mjög fámenn og Texas og Kalifornía sem eru mjög fjölmenn, þau hafa öll hver sína 2 fulltrúa. Þannig að það ekki algildur og eini mælikvarði að jafna atkvæðavægi í öllu tilliti. Nei. Áhugaveri punktar, takk fyrir þetta. Þá hefur við fjallað svona nokkur af þeim fréttamálum sem hafa tengst að einhverju leyti lagalegum álitaefnum. En rétt í lokin, Gísli, svona aðeins kannski bara almennt sjónarhorn. Við höfum áður rætt sko tæknimál, samfélagsmiðla og börn, snjallsímana, tæknibreytingar á skömmu tíma sem valda breytingu á hegðun og í einhverju tilvikum auka líkur á vanlíðan, einangra og svona sumum hópum stafar ógn af tæknibreytingum sem hafa orðið og löggjafinn hann verður svolítið að vera á tánum gagnvart því þegar verður svona pólun í háttum okkar eins og með internetinu, samfélagsmiðlunum og því öllu en á sama tíma þá má hann ekki vera kannski búa til hrásoðin lög sem eru orðin úrelt strax viku seinna eða gölluð ekki svolítið snúið núna af því að alltaf Íslendingar virðast nú vera að þokast í þá átt að við viljum koma böndum á samfélagsmiðla meir en hefur verið og breyta jafnvel aldurstakmörkum og símar, það að skapa sáttum að börn og símar í skólum sé ekkert frábær hugmynd og allt það. Ekki svolítið snúið að fyrir löggjafan að svona finna hvað maður að segja, rétta millivegin í þessu? Jú, ég held að það sé nú bara alltaf, ég held að þetta sé nú bara saga lagana má segja að lögin eru alltaf aðeins á eftir þróuninu og þegar þróunin hröð þá hann kannski meira á eftir eða löggjöfin og þarna má stundum velta fyrir sér sko hver það sem á að taka ákvörðun að banna eða takmarka samfélagsmiðlanótkun eða gervigreindarnótkun eða eitthvað í skólum, það foreldrarnir sem hafa bara samkvæmt lögum og hefð og siðferði foreldravald, það kennarinn í hverju skólastofu, það skólastjórinn í hverju skóla eða það sveitarstjórnin í hverju sveitafélagi eins og Reykjavíkurborg taldi daginn brýnt að senda út leiðbeiningar hvernig þetta bjóði í barnaafmæli, það svona vakti kátunni á sumum sem töldu önnur verkefni mikilvægari eða það ráðherra með reglugerðarvald eða það löggjafinn. Það finnst mér kannski eins og oft í þessum þáttum kannski einfaldasta álitaefni fyrir lögfræðing en mér finnst oft mest spennandi ekki kannski mest spennandi en áhugavert álitamál hvaða stigi á að taka ákvörðun og það til dæmis má nefna í Evrópusambandinu mikilvæg meginregla sem hefur nú aldrei fengið góða þýðingu á íslensku en að það að taka ákvörðun sem næst vettvangi og samkvæmt því ætti það að vera kannski kennarinn eða skólastjórinn sem tæki ákvörðun
en það geti verið út frá einhverjum prinsipum sem væru ákveðin á hærra stigi eins og í sveitastjórn eða í lögum. Annars hef ég nú ekki mikið vita á skólamálum eða tæknimálum. En það eitt sem að mér finnst gleymast, sko, að því þú nefnir á það að vera réttur foreldrana, að sannarlega eru bara bjargir heimilana mjög ólíkar og að afhenda foreldrum allt vald á sama tíma og við vitum að foreldrar eru bara mjög mismunandi upplægi og það ekki þeim að kenna, það bara félagslegar aðstæður þeirra kannski fenguðu bara vond spil á hendurnar snemma. Ég var nú í gær að ræða við geðlækni um það bara hvað líf okkar liggur miklu leyti fyrir bara þegar í móður kviði. Það ansi margt, sko, bara, ekki bara hvað var að geðheilsu heldur bara, já, okkur bara stýrt frá fyrstu mínútu að miklu leyti með einhver svona gena og umhverfismengi og það gleymir stundum, finnst mér, í opinberri umræðu að sko þið baneitraða orð forræðishyggja sem allir hafa virðast hata áratugum saman núna í þessu felst á köflum mikilvæg vernd og barnavernd getur verið undir þessu þema. Já, ég meina, ég alveg yfirlýstur og ég vil samferður sko forræðishyggju sinni og það sést kannski að þeim störfum sem ég hef gengt. Ég hef unnið við að venda þá lengi allavega sko sem að eiga á brattan að sækja, neytendur gagnvart atvinnurekendum, launafólk gagnvart atvinnurekendum og nú er ég oft í málum það sem svona smælingirnir leita til mín en þannig að það blasir við mér að það þarf að venda sumahópa, börn, aldraða, neytendur, launafólk, gagnvart hinum sterku, valdamiklu, ríku. Þannig að mér finnst þetta augljóst að þurfi að taka einhverjar ákvarðanir inngrip og ekki treysta bara á fólk. Nei. Það er eins og í málunum sem við vorum að reyna að vinna í þegar ég var talsmaður neytenda að venda börn gegn markasetningu og bara fólk gegn óheilbrigðum vörum eða óheilnæmum vörum. Áfengi náttúrulega, það var ofalega á blaði, en bara það að til dæmis að treysta á að menn lesi sér til í búðinni þegar börnunum er þreytt og maður er að flýta sér heima elda, að maður lesi jável á sko spænsku eða ensku eða norrænu tungumáli hvað er mikið af þessu í þessu. Ég vildi bara hafa þetta sko skýra merkingar með skráagatsmerkingu eða einhverju öðru sem að segði neytandanum hvort sem hann væri sjóndapur eða illa læs eða aflýta sér, hvort þetta væri gott fyrir hann og börnina sko. Þannig ég er hlindur mikilli forsjárhyggju þegar það þarf að vernda fólk. Ef þetta er hins vegar jafn réttáir aðilar, 2 fyrirtæki að bítast jafn sterk, þá er kannski minni þörf á forsjárhyggju. Já, en sko ég held við þurfum að taka þetta orð aftur inn í umræðina og reyna að þvo af því þann neikvæða stimpil sem að byrjar þetta ekki bara með nýfrjálshyggjunni, þetta byrja bara á síðasta áratug, síðustu aldar að þá einhvern veginn er þessi umræða að þá fer hún á stað, það er 9. áratugnum sennilega, Reagan, Bandaríkjunum, þá byrja mann að grafa undir þessum ítökum og það kemur náttúrulega hinnum sterku, nýríku og öflugu best að hafa bara frelsi til allra hluta og þeir hafa kannski bjargir til þess að hvernig ég orða það, til þess að sinna ákveðnu umhverfi betur heldur en aðra sem minni bjargir. En ég bara verð að segja það út úr mínu eigin brjósti að ég skil ekki neikvæðnina gagnvart mikilvægi forsjárhyggju. Nei, ég skil hana en ég er ekki hlynntur henni, sko. Ég meina, ég sé mjög þörf á forsjárhyggju víða en ekki alls staðar.
Heyrðu, þakka þér kærlega fyrir komuna Gísli, það er alltaf gaman að fá þig í heimsókn og við tökum okkur svona töluvert rými til þess að fara með umræðin í ýmsar áttir. Já. En takk fyrir. Takk. Og áfram göngum við götuna, kæru hlustendur og áhörvendur, nýr kafli eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina.